Ел тұрғындары жер реформасына қатысы туындаған сұрақтарға қол орталықтардан да жауап алу мүмкіндігіне ие. Маңғыстау облысындағы ақпарат беру орталығына екі аптада 300-дей тұрғын қоңырау шалған. Халықтың басым көпшілігі заңнамадағы өзгерістерді білуге қызығушылық танытып отыр. Қазір қол орталықта жер қатынастары басқармасы мен кадастрлық саласының мамандары үзіліссіз әрі демалыссыз жұмыс істейді. Олар тұрғындар тарапынан келіп түскен сауалдарға жауап беріп, жер кодексіне қатысты ұсыныстарды қабылдайды. Колл-центр негізінен бізде таңғы сағат 7-ден жергілікті уақыт бойынша кешкі сағат 19:00-ге дейін жұмыс жасайды. Колл-центрдің номері 650109. Бұған жергілікті тұрғындар тікелей аталған номерге тікелей байланыса алады. Сонымен қатар Астанада орталықта орналасқан 1434 номер арқылы бізге байланысқа шығуға мүмкіндігі бар. Ұсыныстарда келіп түсіп жатыр. Олардың барлығы назардан тыс қалмайды. Үкімет жанынан құрылған комиссияға міндетті түрде енгізілетін болады.